Natural Samoa water, the taste of nature. Taira fionga pesta mana te foi wa lea ua e fola manino i le whaanga solonga al tatou whatata noanga. Ia e mai se fol whala wiloa o le whamanianga mo le au whaisa whanga. Ia o te whatalopa ia Samoa i tulang whalupe. Ia i le fiola o fionga le tai fono o tatou komiti whatonu. O le whatatou whalaputonga o whaputunga tupe Samoa. Ia e mai se fo ile fio ato le a fionga le tumaitai pule ia le malu. Ia le sauwhainga o tatou au whasalau i Samoa nei. Whatalopa fo ia Samoa i tulang whalupe. E mai se o e o loo maua maile nei whasalaunga. Ia manatu fo iwa talinga o tatou atunu ia e vi ia le atua. E le whaititia vi inga le atua. Ina o mwhai o na moli mailo o tō soifua mai se fo istato o la vai vai. Ia wha awau ai pia tiute ma whai val nei aso, ia mai se fo nei vai aso, pe o na alo ai fo il tato watunu. Ia manatu au ngau auto nei aso, ia whai loa, ia ma wha mau nia fo ia pato amai ia le tato fono ka peneta, ma sani lava o saluta itasi. Ia o lea fo isa whai lo ai fo ia le tūlanga wo o ai fo ili whātou whala inga. A le fionga le teitei fono, ia e mai se fo le komiti whātonu. Ia e tu sai fo i whamanianga masani e aona tongi atu i tātou sui whaisau whanga. Lawa fionga i le teitei fono, ia malpa ia o le komiti whātonu. Ia e mai se fo ili fionga le tamaitai pule. Whaleo ina mai lava le anganga whaatai ka peneta. Ia ona o vaenga fo i wo o i el whātou whala inga. Ia al tatou komiti whātonu e tu sai foi. Ia o le whaamaoninga. Ia e mai se foi le whaamtu ina atu. Ia o whaamanianga mo le au whaisa whanga. Manatu foi Samoa i le se mea fōfo. Pe o mai tauina lava i le pōfo i sa whaatanua ina ai le tala le tupi. E le malo lola o telefoni. Ia o lo whaanga solo lava ia. Sau noanga fo ia fionga i whaipule. Ia o lea lava i atu lau telefoni o. Fesili atu po o awhea. Ia a o awhea fo i. Pe fia fo i a se whamanianga. Ia a vi ia le atua. Ia o lea lava ua ia il whātou whala inga le a fionga teitei fono. Ia malpa ia o tātou komiti whātonu. Ia a tonu e o lea lava ua whailoa mai e le teitei fono mali komiti whātonu. Ia tu sai foi o lato fontanga i le aso anafi, ia whaamanianga. E aona tongi natu. O leo whainga atoa lava o le whaamanianga mo nei tau sanga whaltupe, ia e se fulu pasene. Ia mo le silafia ua maea o na tongi natu le wha pasene, ia februari lua ono, ia lea ua whaamai atu le ono pasene mulimuli nei. Ia o le tau au whai o le tātou wono pasene, tului wha mea alofa. E ono sfultasi miliona tā la. Ma o le neifso soani wha mai lunga o tala le tupe, e o ia me lua o lua ono. Ia mafuafuanga mo iuni lua o lua ono. O le wha moe lava ia ina ia lango i mana onga. Babe o a inga ia po le tātou cash pay out. Ia mwha malusia fo le teu wha whaingaluenga umi. Ia o tātou whaamanianga nei. Ia o le fesili pe whaafeo na tongi natu. E lua vaenga o le whaatino aile nei whaamanianga. Mua, tuina sao atu le tolu pasene, ia i sui whaisau whanga. E ala i se leni ia po le tātou cash pay out. Lona lua, tuina atu le isi tolu pasene. Ia i totono sau whanga. Ia po le deposit fo i kongo tātou members account. Ia ole a mata wha matu ule nei wha manianga i le aso wharaile
aso tolo yu lai lua ono. Longa winga e ke ongo sa ia le o mingal pati. Mai nane ia e tauanga ia le asofaraile. Ia o inao le whakoa active al kako poto. Ia maole atala atu whaonga ina o tato NPF app pole poto. Ile tu la se fululua. Ile vai luanga o le pole astofi. Ia o le aso lua yu lai lua ono. Ia mo tato sui fai sau whanga o lo iai ai ta laftu ua. Ia o lo o abatu pea le whaamalulunga. Ia e le maua sa o le whaamanianga. Ia o le awha o ngā e totongi ai a lato ai ta laftu ua a ngā il tato a nupi wha. O vai taimi e talusanga ai ia e tolu masina e talai nei whaamanianga. Mai whaangata i le aso lua o ke topa. Lua ono, ona tuuina fo ile to tono saufanga, a sui fai saufanga, ia pea o atu le aso lea, ia ele i pika pinga, pele i talaina fo itua. O whamaumaunga i tātou whaltupe, ia e batu pea le whautuanga, ele mamalo o tātou sui fai saufanga, ia e siaki ma whamaonia a o tau whamaumaunga o whaltupe. Ina ia mauti noa, ia olo tutusa mfa maunga nupi wha, ta ua tele vaenga ia wa ase. Ia lona winga e sele vaenga ia lu ia lau wha manianga. Olo fautua ina fo ia tātou sui fai sauwhanga uma, ina ia le stala, ia ma wha o ngale NPF poto, ia mo le tausanga ina o lea wha manianga. Ma o ina ia e whaingo fie ai on tausanga mfa maonia ile maua o lea wha manianga. E au noa mal tumutumu mai tātou officer nupi wha. O leo te savali mai whai asin tumu o tātou nupi wha. O lea mai tau watu o tātou seasonal workers. Ia pe o lea ia fo ie. Ia a tonu e tā ua tātou poto lea. Ia e alofia i fo ia tumutumu mai o tātou tangata. Ia toi whamanatu ia tātou manu lauti ma tātou wa ainga mamawa nupi wha. Manu ia nei. Ia ina ia wha mausali ina i wha manianga mo tai au. Ia, o le nei po i tului wha mea alo whai. So ani mana o ngā bawe o ainga i so se tūlanga. Ia e tū mau pēle mā losi mana ngā whati o le tātou wha ala putonga. Ia, mole lumanai. Wha mai asa u fōlasanga. Ia, e wha leo ina lea ngā ngal wha apitai le fionga te te whono. Ia, o le komiti wha tonu. Ia, o le fionga te mai te pule. Ia, male au whai ngā luenga ngā lulue. E le ngata fo i lea. Ia, e mo moli le ngā ngal wha apitai tātou employers. O tātou pisinisi, o tangata whai ngā luenga, ia wa o lātou lea, ia o le foi olo ia i le sao tāua, ia mai se foi tātou whai ngā mālo o pe o le employer tele lea, ia o lo o a ngai mai lava, ia tātou vai ngā tupe nupi whai tono, o tātou whaaputu ngā tupe le nei, ia a tono se vai ngā lea e moli ai lea ngā whaaputai, ia whaaputai tātou au whai sao whanga uma, ia mo la o tau langolango. Ia o le latu atu i le fionga i le teitei whono. Ia e whamanino fo inisi vaenga tāua. Ia awa lava le anga i luma o tātou whaalaputonga le whaaputu ngā tupe o molu mana i Samoa. Mana o whaaloalo. Ia, ia te whaatai le fionga i le Karvia, malo Samoa. Ia, longa pa ia msa. Ia, itu isi whamatalanga. Ia, o nā ua whaafunga Samoa. Ele isi whamatalanga tu wha popo. Nā pi iama tu saunoa ngā fionga i mista fo i tatu whaala popotonga. Ia, whaafia le kona whaatonu po le pōt. E whaali atu wa uma fo i o nā whaatatia nei tato 5-year strategic directive. Ia, tu langa lea o loo iai, ia ni policy 4. Ia, e lima tai iai le pon faton a wati na e le ngata fa le a tidi o se le mo a ta ko fa sa fa ia ai fa pe fo ya ti na el ta to malo o tam fai a wa le nga i luma o le au autonomo o le ta to strategic directive ia o tu langa masan ia le puia ma fa te pula ia le o tupe pa mo le trae o sui e o te militae wa lava te nga tupe ia wa uma fo yo na tapena ina se fa vai fa ngofie ina i loina ia i loina to ta sanga mo te ma tupe fa te ho tupe mana mia
ina ia mawhai e o na transparent masilafia e malu le tulu fa pe fo ila fa sa fa tu langa ese le ngata talaina ala to se len ia a to e no nga tu pe tu langa fa pena o lo e fo ile i tu tono le nei strategic directive ia fa si manga o le tato fon fa ton e langa ngai ti na le tunu o lo tam fa ye fa nga malo ia fiai ia atina o lo tom final malo turisi o tato civil aviation tato aviation export development o commercial agriculture o le energy ma infrastructure ia ma na wenga commercial atina ne ya ti no o ma auto a manuela tunu ma business mga wenga e o telefone nga wenga ma le tunu pa tele ina fo se le ni tato pa la tonga ia na fa popotu lea ina o tafa lo si on alo ia le tato strategic plan ele directive nei ia salo la ise taimi ona a manu atu le tulungo le website tato fa la tonga ma lo fa lo lava le si on le stama ka mi ho Samoa ia fatai lo fionga le tai fono mana tu foi wa le ua mai a fai lo foi au ngau au te tato fa alawi loa ia fa alawi loa loa ia fa manianga mo tato fa saufanga ale malu le tolu suli ma fe tato fa saufanga ia lava la fionga ia atone ta wale na o le si data ta wale na mo fa fonga mai fo ia e ta wa mo le fa fonga mai fo ia le o le atunu le foi sa fa ilo le fionga te fono ia ta penanga lima tau sanga tato fa la putonga ia atonwe ta oto le lei lava mal tato ta ia la lumana Emmanuel sa mo o mo foi na fa ailo i polo mo sava ia atono i foi e tai mata li i foi ia ta penanga fa la tonga uma ia mai se mtanga wenga ia ina ia mafai pea ona fa nga pel tato va inga tau la i wo mo fa ta tia tato ta ia la lumana Emmanuel sa mo ia elima ta ina i fu nga tato fa la tonga ma mtanga wenga na ia mai ai fo lima tau sanga ia ua ausia ia vaenga o mai peo na mo mia el tato fai nga malo ia a te tala le ava noa in tato fesili anga ila val tato mata au polo tala noa ina al taimine nei so sani at fo ila fionga al tai fono ia ai mai se fo ila fionga al mai tai pule ia tali nisi fesili e fia mala ai mal fa alo ia o mole mai foi faafetai ele tunu atu sai foi o faasisilaga tāua lenei aso e la ofisili faamolemole lau fioga me se foi o le alala ia le afia mai ia taitaifono ia o le faamoemoe lenei o le pasene le o se faamoemoe fo e pei foi ona saunoa ai lau fioga ae fia faafesili atu ao o iai se fofoaga foi lea le malo mo le agaʻi luma auā mai le amataga i se fulu pasene po o tagaʻi le malo e ona siitia pe e se se no fa popo mo le anga iluma wa tatou fai tanga tsau fanga fa mon fa tai mana tu e ele tai me uma tu atu le fionga te fono ia e mol sifia ia ole tau sanga mo le nei ole pai inga fo ole o tu lai mai ia ole a ke fo ia le mata itu ia atono le fo te fa fonga mai ta penanga fo le pai inga tau la lima tau sanga pe on sa no ai fo ile fionga te fono e tele ani vai ngata wai tu langa ta wati na which is eta oto lua mata oto le lava ma tato fo fuanga le painga malo ilana ta iala lumana Emmanuel Samoa e atu atu lo fionga tanga loa pa mani no fo inisi vai pa temo fa silia na o sa no ake fionga pa mi ele ole vinga na o tato strategic plan le limita usa yon sa no fionga di pandi ia le una o tambo moi na ia fa tele ati ma me sustain le te ia si dia tu le ni le te on sa no in hallo ma do fa tai ra si fa mo le ni to fio tu la len sa do mo te te le tu i la to ai ta la fa mo le la ma ko la le fa mo ni no ngol tu la ngale ele mo nya la to tu pe po le a hanga ile tu lu ile nei este tole areas tanga ta fisa fanga ia
whaamole. Mo le whaafili, te whaatano whaatu na malo le na tu ofa salalau i nei tula. O le tulanga le wafisili ngia. O i lato o iai ai tā lafu i le mato legal department. Yo i lato ia la a afia lato tului fo i po whamanianga. Ia e anga i sao ai lato ai tā lafu lo iai tono le mato vainga le legal. A oisi tangata lo iai a lato ai tā lafu fo i po o lato no longa tupe vainga lending. Ia ele o afia le tulanga man whaala lava. Tai? E sa tatanga e o whai te me te poni ai ne pamtu ina ko se ne ta whai o panga tangata. La te tulu. Ia, tali atu i whafsili. Ia, e tua te mea tangata i ai teime e le tala i tua la tu sawhanga. O i ala tu tulu i au whamanianga. Te le alana tu ulo i tono la tu sawhanga. Ia, e whaawa wai pele whaaputu ina o ngatu. Selen, me whaalo la, whaatai. Ia, whaatai. Ia, e whaleuina le nganga whaatai. Pei fo i ona whaailo i le amatanga. Ia, le tūlanga lava o i fo i whaato whala inga le whiunga te te i whono man komiti whaatonu. Ai mai sei fo i le au whai ngā luenga ngā lulue. Ia, o le alaba se mana o ngā tātou tangata. Ia, e peo kako procesa lea. Pai le whono, whai loa i al komiti whaatonu, whaasoa. E whaawai i lunga o tūlanga tau tupe. Ia, ona whai ngofia e lea, ona whaatino le lātou whai unga. Ia, maua whaamanianga, tui whaamatu atu whaamanianga i tātou tangata whai sāwhanga. Le mai tau watu, ia, o loo si itia lava le tātou au whai sāwhanga, tolu suli maafio se numero te le. O le foi to te whaafonga atu i tā penanga 5 tausanga, ia e whio lono ni ati na. A tātou tala noala i ati na e atino mai. Ia e whaupopo tanga te whai ngā luenga. A whaupopo tanga te whai ngā luenga, o le sao foi le al tātou sāwhanga nupi wha. O le iai foi le sao al tātou ACC, o le iai foi le sao al tātou tūlanga i tātou la fonga mtupe maua. Ia e peo le tā ua lea o le baba i mamau. Al tātou te whono mal tātou komiti whaatonu. I au wala e mawhai o na whaangai oi ma whaangalue i nai. I a tātou tupe nei. Ia o lo telefo i a tātou a teo ngā tupe o lo whaatino i tono Samoa nei. Ia ina ia maua pele tupe whaasili. A wala tā penanga mfuafuanga i al tātou a whala tonga ai moli lea ngangal whaaptai tātou o whaisau whanga. Ia o tātou watu nuu. Ia ai mai se fo ie o lo whaonga ina le au nanga le tātou nupi wha. Ia o nau ta inga le nā le tātou komiti whaatonu. Toi wha fo i atu wha manianga. Ia au wā lava fufuanga mo le tāpenanga fo i fufuanga i tono a inga mai se fo i fufuanga e ka le sia manu. Ia alo whangia e le atua lau whionga te whono. Ia ai mai se fo i le komiti whaatonu le whionga te mai te pule. Ia o sau wha inga o tātou au whaasala lau. Ia maua pere tau malosi. Whaalau i loa i fo i a tala matango fiele nei. Ai tā ua pe awana i ngalo. Aso tofi le aso lua i ulai. I le se fulu lua i vai luanga le po. Nge ke iwa le lava le ongosa e se lo makuanga omi e kuala ia ke ua lele i whafor ke le fonga. Ia malekako waso lua o ke topa. Ia tolu masina le whaamatu uatu ina ia mautino ai. E mai ai ia whaamanianga nei. Ia manutele ina tātou. Sau whainga ia mai se foi fufuanga nei aso. Ia ma nei vai aso. Soifua ma ia manuia. Natural Samoa water, the taste of nature.